Pathen in hibanga hi vannoi a ngailut ahi. Koi hile ama tahsan chan chu mangthah louva, tonsot hin kemlou anei theina dingin achapa changkhat chu eipeuve. Leng ijat hung peng hen lang, lal ijat hung thi jongle, van Lal Jesu banga pohgih ngaijang ding umlou. Ilunggim lungdon nau pomang dingin achapa changkhat chu eipeuve. Mu nau hitem golpha adang, eithohkhompi a ginchat thei. Ihatmo nau Jesun ahe, taovin ahing lutso in. Tun vang leilung gimna le nitin kapohgih jouse, kahatmona jouse ahinga lut intin, lhaset le puldona ho jouse jong pon bangin bangin ken mil tange. Golina deimuana pai em, taovin Pakai hing lut in. Aban tenia nang huhhingna, nangma nomsa ta ding, chonset lungdon gim pomang ding. Inei ui golpha Jesu, ijakai polut thei ding, Pathen henga taona a, lungdong lungmong mo hetso a, iding gim ithoh jiu ham, ilhut lou jeh jiu Pathen hen, itaona va ijakai, itaona va ijakai. Vetan sopi le sopi kipumkhatna, achen khom teng iti pha na pha lunglhai um hitam. Zion molsang ahung phin lhasin, Hermon daitui kikhol tabang ahi. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Sopi le sopi kingailutna jong Pathen Douna a dim ta. Jet le vei a, nam khat le nam khat nitin kidou jing. Ucha pacha kitona umlou, alaiya Jesu ding din kahin kouve. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Sopi le sopi kingailutna jong Pathen jal ahi. Alaiya Jesu din theina bou chu cham le lungmong aum. I lungthim kot u hong jing ute, Jesu hung lut theina ding. Kikhol chen ute tunin, i insunga chamna umna. Mile tabang i hinkho hi, chomlouva hung be jing thei. Kisihna ni alhun louna din. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Sopi le sopi kingailutna jong Pathen jal ahi. Alaiya Jesu din theina bou chu cham le lungmong aum. I lungthim kot u hong jing ute, Jesu hung lut theina ding. I lungthim kot u hong jing ute, Jesu hung lut theina ding. Gari music kan pu chai kei. I chung Pathen pen kei dia kachun u. Laigil sunga hin mihem in kahung kijil. Lhakol lhingset laigil sunga neihin vop un. Ngailutna thu nei mop un. Khankho chondan neihil un. Chihna thepna neihil un. Phei le ban nen neihin so ui. He nu, na mantam vale. He nu, na manlu vale. Niseh in nei vangboh un, phatseh in nei taopi un. Lhahsam ni kanei pouve, kachunnu abulhing e. Chung Pathen laitan nikho ahung lhungin, chunnu tia kakou nau naja tapoi. Damlai hinkho hi achom ngei e. Chunnu ti ding kavaimo un, henu ti ding kanei tapoi. Von choi cheng thim jilna na khohsah in. Goju nisa noiya na gim thoh cheng. Khang kikhel chu na ngah jou lou hita. He nu, na mantam vale. He nu, na manlu vale. Niseh in nei vangboh un, phatseh in nei taopi un. Lhahsam ni ka nei pouve, ka chunnu abulhing e. Ka chapa ka thuhil chu, kivui on ki-o jing un. Nangma chihna bou song hih in, Pakai dong jing un. Chonsete lampi joi hih un. Tuin ibonchauvin ana ding hitiuvin, phat patna dingin, phat patna taona nei ding. Pa Semtinlun, Church Committee, aman aphat hung kilah paipai le kipa um inte. Tao te. Lungset them hingjing ka Pau Pathen, na lungsetna kidang tah nei chan uvin, ka lennau vannoi leiset boi hen lang hahsatna chom chom, boina chom chom in lhun khum jongle, na chate ho ka taonau nei sanpeh uvin, tuni program ding na min thangvah a, tia chu na loupi ka phondoh theina diuvin, ka lah uva hung jao uva hung lamkai ding na koma ka taovin ahi. Ka phat ho, phat chomcha sunga nei umpi diu ngaichan, ka phat ho na khut a hin vopsah in. Keiho jouse na khut a hung kilhandoh in, thangvahna jouse nangma hin pen, huhhingpu Jesu mina ka hung tao ahi. Amen. Abin program abanna chal hitiuvin, tun lemna thusei ding, Pa Khaisat Bepa mana kou te. Sun pha eipeu, Pathen loupina kahin pe masapen in. Kei hi tuna khopi inpi pu, Pu Lamkhopao abepa chu kahipon. Nanga kitah Pu Paokhotong abepa kahin. Ti chu ka kiphon masan hihen lang. Insung miten, kanu, kapau, ahilouleh kapiu, kapu u, kin chaina, lhan songdohpeh ding tohgon hi, phat itiham khat a pat in kahin boipi uvin. Insung mite taona, houbung mite taona jal in tuni hin gamsung boina chom chom jongle, kinte ho gol le dai a kona lam chom chom a suboi umlou a, panthei a eikoi pau le, lolhing tah a phat ho mang thei a eikoi pau, hingjing i Pau Pathen, masapen pen in thangvahna kahin pen e. Chutoh lhon in, tuni hin, hiche kin gon, kihon gong jongle veng. Tuni a idea, Pi Lhingjakim, kanu, anungsangte, pute ho ahin. Chule Pu Paokhotong, apute ahin. Chule tunia lhansong honna dinga kin thempu Pastor pu ahin. Chule Pathen lhasa Pastor ho, upa ho, adang dang ho jouse. Chule tunia Pi Lhingjakim ngailutna jal a hung kalsong nu le pa, pi le pute ho. Chule Pu Paokhotong ngailutna jal a hung kalsong nu le pate ho. Lha le lhanga, naiya, gamla a, khosung veng sunga ho jouse. Tuni kihon gong jongle veng nahon nahung lou uva ahile kin lolhing lou ding ahin. Nangho jouse nahung uva tunia kin panthei a i um uva lolhing tah a chepi ding ahi tah jeh uvin nangho jouse jal in Pathen kathangvah in. Tuni hin lemna thu hijeh in nabonchauvin Insung mite jouse thalheng a hung dingdoh kahi jeh in, ijou teng insung mite houlim teng le hin sei tho nauvin tin. Temna thusei kahi toh lhonin nabonchauvin tunia insunga lutna dia khohna hung kalson nauva hin kakipah uvin, kakipah uve ti kalval in sei ding kahepouvin, hijeh chun nabonchauvin Jesu Christa minin lemna kahin nei uve ti chu kahin tondoh ahi. Kakipah e, hichan chu kahoulim thei a, nang seikhel kingaidam ute. Tun program abanna che kit itiuvin, insung mite a kona maicham luidohna kin. Pakai apha in, tunin thina ana um ta jongle, kin gon achaina, lhansong dona nikho chan Pakai in phat pha eipeh jeh uvin, amasapen in Pakai Pathen thangvahna kahin pe in, tuni hin hiche kin gon lolhinna ding le ijakai Pathen phatna thangvahna pehna in maicham insung miten, achunga kin kigonna a sa hihen lang, maicham sum hijongle, hiche hin insung miten kahin koi uvin, conduct pan pha asah dungjuiya, maicham ho hi lhandohna ho jong kin abana eibolpeh diu vin, ken hiche hin kahin koidoh e, kakipah e. Kin thempu Pastor Letkhulin Chongloi, KLPA, ama phat hung kilah tale kipa um inte. Tuni nikho kin neite adia insung miten angailut tah u, lhakeh tasa Pi Lhingjakim Kipgen, Koite Vangkho a inpinu ana hi, chule Pu Paokhotong Kipgen, hetjingna lhansong hong thei ta dinga, hitobang phat ahin gon ho, Pathen lungsetna kidang tah jal in, tunia amun le phat tah Pathen in eipuilut uva, hiche lhansong ho hongdoh dinga keiman jong phat kanei thei jeh in, amasapen in i Pau Pathen thangvahna kapen, chuteng le ngailut umtah insung mite hin ahung kikhom ho jouse, tunia hiche ibol u hi tahsa le lhagaova Pathen thahatna le Pathen loupina imu be cheh cheh nau ahi theina dingin, hiche phat chomcha gamang khom u hite. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geiyin aum nalaiyin ahi. Isimdoh u Pathen in athu ichan cheh din phatthei eiboh peh tauhen. Tunia hin hiche lai lhansong hitobanga Pu Lamkhopao le insung mite ho lhansong ahin doh u hi, i Bible a jong hitobang lhansong ana kidoh masapen hi Jacob in Rachel lhankhuh a song ana tun chu ahin. Tunin mangmo in tuni chan geiyin aum jing nalaiyin. Hijeh chun tuni hin i Bible ivetna hile lhansong kidoh lah a melse pen tah khat chu Lot inneipi lhansong kidoh chu seiman lou jeh le Pathen thu ngai lou jeh ahin. Tunia eiho lhansong ihon ding u hi Pathen thutep guilhun dungjuiya hinkho Pathen in ngaicheng ho ana lah jeh a insung miten ahin doh u ahin. Hilai mun a hin, kona hin hung ing kating, chilang amun a kona khu, chilang a khu honna kin kan nei ding ahin. Insung mite jong avel a, ijou teng le hung ding dingin kan hetsah in, chuti ngai le, keiman lhansong honna le, simdohna le, taona kanei teng le, keima phat hichan chu ding hin, aban conductor in phat nakilo pai ding ahi. Inu ipiu, lhakeh tasa, Koite inpinu, Pi Lhingjakim Kipgen le Pu Paokhotong Kipgen lhansong ihon diu hi. Amani ngailut nau, vetsahna in jong, mipi jong iumna cheh a nading utin, keiman hiche hi honna kan nei ding ahi. Tuni nikho hin Pu Lamkhopao insung miten hitabanga angailut tah u, asuhmil theilou ding u, achunnu ahin, chuteng le apu Pao ahin, Pu Paokhotong Haokip ahin, Kipgen ahin, ngaidam utin. Hiche lai lhansong loupi tah a kisem hi, hiche lhansong hi mihon amu teng le Pathen loupina amu uva, insung mite hon jong hiche lhansong amu teng uleh, anu ahilouleh a-u apau asopiu ngailutna ho twi banga alon jinga, chuteng ahileh amaho dinga jong lungna chimna le kipana song ahi theina dingin, tuni nikho hin hiche lhansong hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin Pakai lhacha Pastor Letkhulen keiman kahung doh tan ahi. Ngaium chunnu, Nu Lhingjakim Kipgen, alias Kimcha, wife of late Khupkhotong Kipgen, Khupkhotong Kipgen, 13/11/1953 to 20/01/2024. Henu inchen le chate themjil khohsah minu pontho nahina tunin, navanchoi cheng phunggol lai kamthei kahitauve. Tunin nasingsung mite chengin, chunnu tia kou ding vaimon nangma mela mudin, hiche janglum song hi kahin dohpeh un, galin lamang hin dot in, nasi lung oi nam? Bible chang deilhen John, Minister Reverend Letkhulen Chongloi, Koite Lui Pasut Area, dated Koite Khopi, 19 March 2025. Lunglaiya chamjing, Pa Paokhotong Kipgen, 30/11/1962, 24/08/2018. Lhakeh tasa, Pu Mangjalam Kipgen le Pi Vahkhoneng Kipgen, Laigilga chapa ni le chanu nga lah a gup channa ahi. Ama hi sopi u le nao, tu le cha, ngailu chate themjil, inchen khohsah le natoh pontho ahi. Angkoi, Jopa, Lhaolha, Selou Jenu. Tunin namela mudin hiche janglum song hi kahin dohpeh uve. Minister Reverend Letkhulen Chongloi, Koite Lui Pasut Area, dated Koite Khopi, 19 March 2025. Isimdoh u thucheng ho, insung miten lunggila chamjing, angailut nu achunnu le, chuteng le Pa Paokhotong, amani dinga ajihpeh u hi Pathen in mangcha jing hen lang, chuteng le hiche song hi Pathen mina ilhandoh toh kilhonin, keiman taona hin nei nge. O ngailutna le hepina dimset ka Pau Pathen, tuni nikho hin Pakai, insung miten lunga agel jing u, lhakeh tasa, Pi Lhingjakim Kipgen ahin, chuteng le Pu Paokhotong Kipgen ahin, Pakai mela mu dingin, hilai hin kilom tah in, janglum song amani dingin ana tung uvin. Lhansonga ajih ho hi, Pakai, tuni hin insung mite dinga kingailutna, kilungsetna, khonunga phattheiboh achan uva, hiche lhan sunga ding le insung mite dinga kathumpehna hi gimnamtui banga maichama nakoma hung lhun a, phattheibohna kangeh u sanga phajo achanna ding uvin, Pakai Jesu mina lhandoh toh thon insung mite dinga eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Kakipah e, keima phat hichan chu hintin. Song honna kin kilom tah a eibolpeh u kin thempu chunga kipa thu isei uvin, chukit le pahvui ho, pahcha ho pehna hun jong ichai tauvin. Tun program abanna che hitiuvin, chang lasahna, Pi Lhingjakim kila choina la sa dingin Nu Thengnu ikouvin ahi. Hello, hello. Isung Pathen pen kei Tun program abanna che hitiuvin, houlimna phat Pu G. Lamkhopao achapa ama phat ana peute. Amasan hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pen, chule hita program kigonna a ahung kalsong Minister pa ahin, houbung lamkai pastor, houbung upa, chule keng le kanga hung sopi u le nao, tengle galgam latah a kona hunga kapu Palal ahin, kanu a dinga apenpi hi mi ni maimai adam tan. Kapu Palal toh kanu te lah a aneo pen, kanu Ngahtinghoineng, amani ahin, chutengle kapa Tonga dinga apute, kapu Seilun, Molphei Tampak Haosapu le insung mite ahin, tengle kapu Nohlam, kapu Nehlam ahin, amaho ahin, chutengle keng le kanga hung kalsonga sopi u le nao, loi le pai, chutengle khosung mite ho jouse, insung mite thalhengin kajana salam kahin peuve. Tunin keiho insung min hitobang kin gon hi phat masa a chun khatvei hi kana gong uvin. Keiho deidan chu hihen lang hile January kanu thi nikho chetna chu bol ding kana tiuva ahile insunga boina neocha cha, dammo veisetna ipi ipi aum jeh in kana bol thei tapouvin, tunin hitobang kin gon kahin bol nauva Pathen apha in, ilen nau boina hahsatna teho toh eichom khen uva, kin teho mang thei a i um jeh uvin avelin Pathen thangvahna kahin pen. Tuni hin sei ding tampi jong hi aum behseh tapon, kisei sei ding hen lang le kipa thu seina ngen chang hung hi ding ahin. Tunin loi le gol jong tamtah kikouvin, ahinla boi jeh ahin, adeh adeh in Lamka langa ho hi ahung thei tapon. Tua nu Thengnu in ahin sah la ho jong chu eihin boipi peh a, loipa ama um hih jongle, Pa Jamkhulian JK Mandun, eiho hetthei dingin Vangkhojol ti la bolpa, ama khu ahin, ama chunga jong kipa thu kaphong kit in, chutengle tuni ahin kanu ahin kapa neo ahin amani hi iga gel tengle, haidan hi ahahsa jin, ajeh chu kapate jong hi tamtah ana hiu hen lang, um tahih jongle hepa ga ti ding khat beh hi kinei hen lang hile pha ding ahin, tuhin pate jong ni kanei uvin, ani honin eidalha tauvin. Henu ti ding hi Pathen lungsetna in kanu neo aum nalai na in, amani hi ijou a jong isei jam uvin, mi pontho gel ahi honin, kapa neo jong natoh pottho ahin, kanu jong midang in aga gel a chun haosate atiuva ahile, ahava hao ding dan in eina ngaito uvin ahinla, kanu potthona jal in, kapan service ana bol vangin kanu hin, napan nalekha simna diu sum alo ahin, eiho ikitho uva, neh ding chah ding ihol diu ahi, ti hin, neocha kahi lai uva kon hin aman eina mapui uvin, hiche lai a chun kumseh le hin phailei lou kuh hi athanom honin, kumseh a hin January lah dung a hin kakipan jiuvin school hung kilut, chulai a chu Forson ipi jong umlou, tupheng a kikal. Lei amanin phailei kuh ding atina hon jouse jong chu acham lah lah hi eidalhah peh uvin, aken lah lah hi eikuhpeh jiuvin. Kum khat na hi sanggam khat khat hi tupheng a eikuh chaipi teitei u ahin. Tengle chi ho chungchon a mun tina hin sah langa jong tengle koi topang anoi langa tui thapang vang hi na tho kha hin. Mun tina hin kum khat na hin mun ni mun thum cheng a hin kanglei toh ana tho chi a. Hiche ho a chu eina kho kha uva, eina mapui u ahin, ama tompan na le aman eikhohsahna jal uvin tuni hin Pathen lungsetnan, mi chan kipha hih jongle, kanu jalin tua kaphahna chan u phajou thei kahi jeh uvin, kanu chunga jong kipa thu avelin kaphong kit in, ama um tahih jongle, aumna a kona jong ama jong tuni songdo aga kibolpeh te ho hi, alung jong mong intin, alha jong mong inte ti jong hi kakinepna u ahin, chuteng le kapatong ama jong ipi ti dem, neo, keini deh deh hi kapa neo ahi vangin, kaneo uva kona eina don a, eina sei letsah a hi kapatong toh kanikim ahin, amani hi eina don ji ahin. Kaneo lai uvin kanikim toh Kailen, kei noiya pa akidon lhonin, kei toh kapatong kakidon ji lhonin, kakitet jiu ahin. Hiche chan geiya chu eina khohsah kapa ahin. Aman eina dalhah niu jong chu tuhin kaga ngaito in ahile, tuchan geiya jong katahsan theilou lai ahin. Nilhah in, in a katou lhonin kakihoulim lhon a, kho ahung thim phat na hi an ne dinga kakikhen lhon. An ne hitin, an ne jou tengle kisuto kit hite kati lhonin, in a hi toukhom a kihoulim khom kit ding kati lhonin kapa cha lhon a, kakikhen lhon le ama in a ache phei in, doctor hon lou chang khat apeuvin. Amasa ahin ama a-op anat jeh ahin, katupa pau Jangminlen toh ultrasound hi tah tah, ipi ipi ti tah tah abonin aga lauvin. Chua chun lou chang khat ahin peuvin. Ache phei a an neh masanga chu hiche lou chang chu aga neh in, kei jong an kaneh, an jong kaneh chai man hih in. Chua chun kanu neo te ho, nao te ho ahung pen phat in kadel phei uva ahile, ama hi ana boi ahin, lo atin kalo uvin. Kalo ahung haidoh kit in, chua hin gari sunga kaheng uvin, hospital lang lhut teitei ding kati uva, gari sunga kahet uva, avon ding kasem le ka u ahin, gari sunga ama hou thei louvin ana um kit in. Atom atel a gari a kona hi kajan doh tho uva, kapom lut uva, lupna a kalupsah uva, ipi kalo vang uva chu hithei talou. Ahin, ahinla Samaritan kalhut uvin, Samaritan a oxygen atu uvin, minute 10 tabang ham khat chu oxygen atu jou uvin, athi tai ti chu declare ihin bolpeh uvin. Athi jong chu tuchan geiya hi katahsan lou lai ahin. Ahinla Pathen in agonsa khat chu mihem in kipalkeh theilou ahi ti chuche a jong chun akilang in, tengle kanu jong tahsa damlou a aumna ahin, ama hi hita dile, ama jong hi anatna kahetsah lou u ahin. Akam sunga hin ama hi cancer ana nei ahin, doctor pa chun hiche agan agan ahin, ahithei ahile operation boldoh leu hen akipan tiltil ahin, dam ding ahi, ti ahin. Kaseidoh peh nom lou phat uvin Doctor Seikholet hin phailanga Babina hoilai laiya refer eibol uvin, naote ho kikim toh akitho uvin, ache uvin, lhakhat lhani hi phailanga test ipi ipi abol uvin, abang le naote ni Seiboi le Lari koma Game Village a hung geh den jin. Hiti chun kahin jen uvin, RIMS a doctor pa hin operation ding ati tan. Operation ding ati phat in, ama koma kasei uva ahile, tu hi bang kahatmo laitah operation kibol a ahile, thi paipai hen eiti hi doctor pa chu angol ahi, ati uvin. Chua chun keihon chuti ahile, nahatna dingin atuitui naneh ding kati uvin, lhakhat tabang hi adudu kahin nehsah u, ipi ham ahung ti ahile, keiho kikhat na chu nahat tai, operation bol taute ti ding kati laitah uvin, gal ahung kipatna ahile kiche thei talou. Chuphat in tua sajan lah dung, ahiloule ipi ipi ham gutkha lah dunga throat cancer lim atah ho khu asemthu uva abol u ahi, tia ana kikhat pa chu ama kam sunga hitobang natna ahung um kamudoh a kona chun, chuvang hi atahtah ahi, ti chu kahin hetdoh in, chua hin ama ahung nagim cheh, ahung nagim cheh in, ipi ham, achaina langa chun, a-o jong soh jou talou, hou jong kihoupi thei talou. Asei nom la tam a tam jeng, asei la kihe thei talou hin. Eina dalhauvin, hiche ho jong chu Pathen in hiti dinga chu agon ahi, tia hi kila ahi jengin, athoh hah lheh vang chun, Pathen thilgon chu, ei mihem in imacha kilo thei lou ahi jeh in, ana kikoidoh tan ahinla, nu ngailutna, pa ngailutna jal a chun, keiho hin kanei uve, ipi ati hilouvin, amani ngailutna jal a tunia hi, hitobang kinte ho hung kigonna a, nahung nachung uva, avel avel in kipa thu kahin phongin, tuni hin keihon hitobang kin akigonna ahin, ahung khom eingailu ho jouse toh nehkhom ding ti hin ankong jong kabol u ahin. Chulai a hi kin ahung kichai chai le koima ipotdoh talou diu, chulai mun mama hi an ineh den diu ahin. Ijou teng apot kigo teitei chu ex-serviceman ho gatekeeper a kikoi ahin. Alo lo lo thei dinga hi order kipe ahin. Nahin jep kha uva jongle, eikikouna kasuhbulhit lou jeh a molthoh kahi, nana kiti diu himai intin, an jong iboncha keiva tui le tam le ineh khom diu ti jong chu kahin tem nomna ahin. Sei ding jong tamtah um hen lang hijongle phat jong haman sot da ing katin, nachung cheh uva kakipah e, ti chu avel a kahin sei hi intin, tengle kaga geldoh kit khat chu toh le tham ma jong hin eikithopi mi tamtah aumin, ijou tengle kanaovin jong Thangmang in jong kipa thu jong hin sei nante, hijongle ken jong kakipah val jeh a chu kahin sei nom ahin, chilhan akisem lai ahin, ipi le ipi hung kisutu ham kahepon. Tute kati a kei chun kamo tim tim a kaga khat na hile, mistri dinga kaga tim teni jong chu, ani ni hon a hi kapa min lou gel gel nahi khat chet kit ahi. Thanggoumang ahin, Thangjalal ahin. Amani kaga tim a hile, he jong kahetdoh lou chulai a na katoh uva hile, loipa Lammang hin, najinu lhan sem nahi hon in, sum nalah thei hon lou de, ati nei dalha uvin. Kapa min lou teni gel kaga kitim kha hin amani chunga jong kipa thu kahin phongin, chuteng le hiche in akisahna a jong hung kithopi a, khosunga Haominthang ahin, Ramthang ahin, teng le koi koi naote ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, ipi le ken kasei nom chu hichan chu hintin, insung min jong phat naote ho jong Kailen, Uminthang, Mangjang, Khulal, Thinkholun te ho loi, Kikim, teng le kanu neo Neisi te ho loi jong tamtah um nalai uvin, amahon jong phat aman nom diu ahin, ken kachangseh a hin mang leng, ijou teng le eingansi kit kha uvinte, hichan chun hin ngang katin, seikhel um le kingaidam ute, kakipah e. Tuna ban houlimna ban jom dingin, tunia lhansong idopeh u, lhakeh tasa Pu Paokhotong a inneipi Nu Nengkhonei ana kou ute. Amasapen in, tuni ana mollem tasa ka inneipu ahin, ka unu ahin, akin chaina, kin gona hung lha ho jouse, insung miten, kana lem man um hintin, kana lem man lou um hintin, khut a sana kana lem man lou ho jouse, ken kaban jet in, kakipanau chibai kahin bol uve. Ahung ding masapa chu, Papau chu, eia dingin, chapa ahitai in, sei ding phabep ho chu atamjo aman ahin sei tan, tuni hin kagel in ahile, tuni nikho ahung lhun ding hi kakingaiset pen ahin, hinlah Pathen in damna eipeh uva tunia mi hijat, ka inneipu chungchang hen lang, ka unu chungchang hijongle, phat le nikho phatah, phat lemchang tah eipepau Pathen amasapen in thangvahna kahin pe in, ahung ho jouse chunga kakipah e, ti chu kaga phondoh hintin, neocha khat tuni hi aphat, ka inneipu hin, ka unu chungchang a hin, achaina kin ahitah jeh in, chapa Papauvin ijat seita jongle, ken jong tuni khel a jong chutabang kin gon hi hung kigong kit talou ding amani chunga. Chujeh chun kaga gel in ahile, kageldoh doh kahin sei ding ahin. Tunia hi ima jouse keiho insung hi kaminmo na um jongle Pathen mina neina ngaithem uva. Tuni hi amaho kin ahi. Ipi ham, mihem hina a kingailut vetsahna a keiho jong kache u ahin. Abol bol u hi ngaidam pi ung kating, kipapi vinge tia chu neina gel diuvin amasapen in, ahung jouse temna kahin nei in, keng le kang a sopi u le nao, amun a gakitem jou lou, card a jong kipe jou lou ho jong tamtah ahung ding kagingcha in, ahung jouse chunga kakipah in, ken jong kakipana kaga phong in, hiche chungchon a chu kaga seinom chu, ka unu chungchang hi kaga seinom in, i kum chan a kikhe mama jongle, i inneipu teni jal a chu, tuni a alhansong idopi u ka unu hi, i chonna dan a, i phunggui a, i insung che dan a chu, ka inneipu teniu hi ucha ahi jeh in, ka unu hi jongle kei hin nu a jong kanei, u a jong kanei, gol a jong kanei. Kakinah jong kakinahpi thei, ahilouleh kaka jong kaka khum thei. Hitia eina khoukhah, kanu kapa khel a kana kingaina ka unun eina dalhah hi, kei a dinga athomhao dan dan hi, chate ho eikithopi pouve kati ahipon, ijakai a hi lungdam ni hen lang kipa ni hijongle kaseikhompi ding hi, amani hi ka inneipu teniu hi acheng khom a, ucha apeng khom pasal ni seh seh ahitah jeh a chu, keini bou hi akina thei, ahilouleh akiphun thei, akitho thei kahi lhon jeh chun, kajet lang kisat lha tabang ahin, abeinin jong kapona mama in, hinla Pathen thilgon ahin, aman eina dalha tauvin, hijongle tuni a akin achaina isem thei jal un, isem thei jal un Pathen kathangvah kit in, Pathen thilgon eihon ipi kisei jongle ki-it jongleu hen, ache toh che ahitan, chutah le ka inneipu jong hi, ka inneipu hijongle, atamjo a hi pa tobanga kanei ahin, aphat achang louva chutobanga aman eidalhah hi kagel in ahile, lhaset um jong kasa in, kei vangsetna in jong kagel in, hinla mihem hi kagel ji phat le, chapang chacha, eisanga chapang jo jong, meithai tamtah hung um phat le, kave jin ahile, kavangpha e, ti hi Pathen thangvahna kape ahin, aman chate eidalhahpi ho adam uvin, chutah le Papau te ucha ahin, tuni a songdoh ding hi, kei hin kasom jong kasom ngam lou, sei jong kasei ngam lou ahin, eina ngaithem uvin lang. Ajeh chu tuni a hi song idoh le, amani kin a hi athusim jong kichai maithei, amin u jong kiphapoh talou maithei ahin. Hijeh chun kei hin imacha jong kaphu ngam ahin. Hinla chate ho, moute ho, alunggel thei uvin, chapang ho toh ahung kihou khom khom un, tuni kin gon hi ahin gondoh uva ahile, insung mi chunga hijongle, chate ho, moute ho le chapang ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, ajeh chu tuni hi kamitlhi soh jongle kakipa ni ahi ti hi kaga phondoh nom ahin, mi tamtah in a inneipu ahilouleh anu apa, chutobang kin loupi hi agonpeh jou lou nunga, ken jong kei a kon imacha um hih jongle, chate ho le naote ho, chapang ho toh gonna noiya chutobanga hi ka inneipu le ka unu chunga kipa thuseina le phat mang thei a ka um hi, Pathen in chate vang aboh a, nei le gou a vang aboh a, damna apeh a, chutobang phat pha hi eipeh u ahi jeh in, Pathen kathangvah in amaho chunga kipa thu kasei in, chutah le adehset in Kikim ahin, Papau ahin, Thenkholun chunga hin kakipah dehset in, song jong hi mi koma kijihsah hen lang le tamtah kasen ding kajo lou ding ahin, ijakai hi chapang ho chunga hi en hiche hiche bol ute ti sangin chapang ho hi Pathen in chihna apeh in, tohgon ho jong hi kilom lom a ahin gondoh uvin, apan apanna ding cheh hin apang chilchel un. tu le cha ho, tu le be ho ahilouleh ijakai hi amahon suhtup ding ding asuhtup un, kei hi amin a nu maimai a um kahin, chu jouse hin subulhing a chate chunga ken kipa thu kahin sei ahin. Aban le, tuni hin sei ding atam jo, ken seibe jo ahi jongleng, papa vin alhangpi seiyin, Mamang ho, Helen ho jong um nalaiyin, thilpha bolna lang kakipaman u, keihon kabol thei sunsun u kabol ding ho hi, kabolna ding hin ken phat hin la jo leng ti chu, kei phat, kei le Kikim, ahilouleh naote hung kitho uvin tin kahin bol diu ahin, kei nung langa hihen lang, kamajon langa hihen lang, ahung keng le kanga hung ho hi jouse, nangho jal a i program u lolhing ahi jeh in, tunia katohgon ho banban a chal thei a tunia hiche laiya kahung din nauva hin, kipa thilpeh neocha cha, ija, simkham lou hi, hijongle, kipana man ahi jeh in, kahin kou kou ho hi, nahung dindoh uva nin chanpeh diuvin kahin temin, mihem akihi in, ilunggel hin tamtah akigel in, sei ding tamtah akigel in hijongle, numei lunglhom akihi in, sei dinga kilom lou kaseidoh, ahilouleh, sei dinga kilom kasei lou, kabol lou ho um jongle, kabonchakei uva neina ngaithem uva, neina kipapi jeng diu ahi ti chu kahin sei hintin, tuna masapen in kin thempu ihung dindoh peh u hen lang, Saron ahin Kiki, Neisi hin Kikim ahin hung kitho u hen lang, kei amin simdoh in hung pang inge kating, pang hung. Keiho numei hon kabol thei sun u, hiche ho hi kahin bol diu ahin, amasapen in Pastor pa, Pastor pa pon khat in silpeh lhon le kipa um inte. Abana dingin pute lang hin kou kit ning kating, pute, Pu Palal, Papau te ucha ho dinga apu. Tunia eihung lhahpeh u, ama chunga kipa thuseina le kakipanau vetsahna a pon kahin silpeh diu ahi e. Abanin Pu Seikholun, ka inneipu a dinga apu, ama jong eihung dindoh peh u hen lang. Atupa mela amu di ponsil saipikhup khat hung kilah le. Abana dingin kapu, Pu Nehlam, ama jong eihung dindoh peh u hen lang. Pu Nehlam, ama jong eihung dindoh peh u hen lang. Kakipanau, kavetsahnauvin pon khat hin silpeh u nge. Abana ana kigong dingin, Pi Lhingjakim tunia alhan idopeh nu, ama min sesel ho, ama min lou ho, aban bana api mela akichin diu thil neocha cha kahin gong uvin, amaho jong amin kahin sei bangin hung ding peh un lang. Khatna a Kimneithem, nina a Kimneihat, aban bana kasim bangin hung doh jeng uvo. Kimneithem. Koi, ahung lou ho chu keihon insung langa ana kisuhtoh tauving kating. Kimneihat. Apha e ahung le. Kimneihat, bana Kimneivah. Kimneivah, hung lou na. Kimneivah, Kimneihat hung lou na. Kimneivah ahi, Kimneihat hi anun hung lahpeh jing leu phante. Abana Kimneivah. Kimneivah jong ama atahsa ahung lou le, Anu nei hung lahpeh jing leu phante. Abana Kimboilhing, nungah Kimboilhing. Abana Kimngaithem. Kom he, hung lou lai o. Heu niam hung lou ham. Ola pi tau te na Kim nei va chu. Kimboilhing, Kimngaithem, Kimhoiching, Kimminchong, Kimgunthem, Api min lou ho hi, api ahoi jeh a hi, api alou va bon chu kei va hoi soh kei u hi e. Lim lah lah din apha ve na. Kimgunthem, Kimminchong, Kimgunthem. Abanin hin kou pai kit ning kating. Pa Paokhotong ka inneipu min lou ho. Khatna a Pa Tongjahao David. Mary hung lahpeh o. David, David. Ama hi apu alo jeh a hi fel val tunia um thim thei lou ahi e. Koite kho sunga pate lah a hoi pen ka pau min lou ahi e. Abana ahoi cheh khat kan kou kit ding. Pa katin. Chapang, tupa Tonglenmang, Mamang, Mamang hung o. Ana jam mang kit hitam. Apu min lou ho hi apu tobang um thim thei lou ngen chang ahiuvin. Tonglenmang chu jo a chu kahung kilhon u ahin. Ahoi dan chu gave leu chun kiti a. Jam mang kit ta, apan hung lahpeh jeng hen o. Hoi chu. Mamang hung o na, hung o. Ano, ka nao chu. Amani chu apu Tong min lou hi lhonin aban hin tuni a program ihung suhbulhin peh u, program nomtah ihung lhatpeh uva, program ihung suhlolhin sah u, lalanga Nu Thengnu kahin kou kit in, Nu Thengnu jong kabol khamkham u hi ihung sanpeh leu kipa um inte. Chutah le nungah Chichin jong hin kou pai ngal ngal inge. Abana hin hung che paipai kit ning kating, kei kahung din jing lai hin. Lhan tuni a kilom tah a lhan hondoh thei dinga amun langa pan eina lahpeh ho. Amin hin kouving kating, kakou banban in hung un lang. Kipa um e boi. Khatna a, Pa Thangjalal, Pa Thanggoumang le Pa Seitinmang. Amaho jong tuni hin, tuni a lhan mun chutabanga kilom tah a, kitup tah a iman theinau hi amaho thahat jal ahi jeh in, amaho chunga kipana vetsahna a pon khat khat kahin silpeh diu ahi e. Pa Thangjalal, Pa Thanggoumang, Pa Seitinmang. Naloi teni la. Kipa um e boi. Chuteng le, chung nailou na. Thanggoumang ahung theilou le, a inneipi aum jongle, a inneipi in ihung sanpeh leu kipa um inte. Chuteng le, Seitinmang jong ama tahsa aum le, ihung peh u hen lang, ama aum lou le, a inneipi ham, a insung mi ham khat in ihung sanpeh leu kipa um inte. Thithem hung lou ham. Ahijongle in langa ol in ana kimuto tauving kating. Chule khat jong chapa Thinkholun hi pon kaga silpeh nom un. Keiho insung hijongle ama hi Pathen in amaho ucha lah a hi aneo pen hin, sei langa jong mi suh kipah thei, jih langa jong mi jouse sanga jih them jo, lasah jong bol thei, music jong abol thei. Angaicha aum le, naki contact thei u ahi. Kakipah e, Lun. Ama hi talented mama ahin, pon kahin silpeh u chu avangphat ding, mabana hapan chehna ding ahi e. Chuchu in tin abana hi bol be ding um ding ba ha. Bol be ding ma. Chan chu tu kaga din sunga kahin bol thei u hin tin, suhkhel bolkhel aum jongle, chomkhat kahung tou sung uva kahin geldoh kit u jongle, conduct pan jong lungset tah in phat in pe kit un tin kathum u le, kahin bol kit diu ahin, hijongle tu sung kaga din sungin, chan chu kaga bolnauva bolkhel aum ahile, Pakai minin kingaidam u hitin, ahung jouse chunga kakipah un, Pathen in phattheina boh soh kei u hen ti chu achaina a kahin sei e, kakipah e. Insung miten thilpha bolnau, kipapinau vetsahna ibonchan khutna beng ute. Kipa umin program abanna chal hitiuvin, tun houlimna banjom dingin Pu SM Palal, Pi Lhingjakim nungsangte ama phatna peute. Kakipah in, kathanom lheh jengin, tuten eingailutnau va pon eisilpeh u jong kakoi nom in kaki-o den den jeng ding ahi. Ipi hile, amasapen tah in, tuni kho chan geiya damna a hin mapui uva, le hiche lai muna hin puikhom uva, Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni kho a hiche laiya tuten angailut tah u, anu le apaneo u hetjingna dinga lhan song ahin tundoh nau program a, kin thempu dinga, Pastor pa, chuteng le khosah kholhang, kho chom chom a ahung kikhom, ahung kalsonga haosa upa ho hihen lang, kho le venga jat chom chom a lamkai ho le ahung kalsonga mipi ho jouse, sopi u le nao ho nabonchauvin Pakai minin kangailutna salam kahin bol uve. Keima hi, kahoulim phat kachan tah jeh hin, eihe lou ahi, mi tam ding ahi. Kei hi kahile, Sadar Hills, Kangpokpi District sunga Keithelmanbi a cheng a chu kahi e. Chuchu kahi in keima. Kangaito in, kagel in ahile, kathanom lheh jengin, kasei ding ho jong hi, kathanop behseh jengin, kakisuhmil leu jengin. Ajeh chu, tuten, angailut tah u, anu le apa neo u lhansong do ding atiu thu kaja ahin, kathanom behseh jengin, hung ding kal hi kangahlel tho jeng ahin. Hung ding chu iga gel kit le, lamkah tuikah iga ti kit le, aboi teh chun ahinla, thi le hin, tu vangphat vangset chu Pathen a hin tin, katin keima jong kahung kalsongin, damsel vit keijin, tilai khoyol a, khomite ho le katute ho cheng toh damsel in kakimuto uvin, tuni den phat na chilai mun a hi kahung din thei ahi e. Lhansong do kiti hi, keima gel dan in, ngaito dan ahile, mihem tamtah, achesa ho, amollemsa ho, inu, ipa, iji, icha, itu, ipi, ipu hi, amollemsa tamtah ana um, ana um tan. Amaho hetjingna ding le geldoh jingna dinga lhansong, melchihna lhansong tungdoh kiti hi, koiya kai hi ana kium jou behseh poi. Hijeh hin kangaito le, chilai Koite khopi a katute hi kakipapi lheh jengin, kathanom lheh jengin, ajeh chu amaho ucha hi anumei lang chu ana lhaset dauvin lang, gasei da ta ding ting, gapha poh da ta ding ting, pasal nga ahiuvin, akilungto uvin, aban thao aje khom thei uvin, anei agou u achep khom thei uvin. Chuna chung chuna chun, insunga a upau, lamkhopau, ama hi, ama jong hi, le anaote ho si jong hi, chapang chacha ahi vang uvin, aumdan, akhandan hi kavetna ahile, khankho nunkho hi hoitah in atho uve ti hi, tuchung hin dehdeh hin jong kalung, kamit tah in kamudoh in ahile, amaho chunga jong kakipah lheh jengin. Hijeh chun tunia apu hina a keiman kasei nom pen tah chu ahile, hitobanga lungkhat thakhat tah aken uva, anu ngaitah u, apa ngaitah u, leiset um laise a dinga Pathen mitmu le mihemte mitmu a dinga lhansong ahin tundoh ho hi, katute chunga hin kathanom behseh in, kapahcha behseh jengin. Hijeh hin tute jouse chunga kipa thu kahin phongin ahi. Pathen in damna peuvin tin, maban hinkho a jong, tu chunga anu le apau chunga alunggel u, athao ase khom bang hin maban hinkho a jong, anei agou u sunga, amaho in u, insunga ahung lhun jing thei ding chu, ahung lhun kit jing ding jong chu kakinem in, kadei in, hijeh chun ken jong maban hin, tute chun, tute chunga anu le apau lhansong atundoh nau chunga, tute chunga kipa thu kaseina bana, mabana jong Pathen in amapui kit uva, a inchen akhosah nauva vang le hamphat achan theina diuvin, keiman jong Pakai anga maicham kaphal khamkham ga koi inge. Houlim them jong kahi. Ajo a kasei bang chun kakipah behseh ji ham, kalunglhom ji ham, kasei dinga kagel ho jong hi kakisuhmil kit gam tan, ipi hijongle, kipana jal le, tute mabana phatthei achanna dingu, kakipana thu ho, kahung kalsonna thu ho, kahoulimna Hichan chu hin tin, seikhel, seilhinglel aum a ahile, Pakai minin kingaidam taute, kakipah e. Hiche kin loupi tah, leiset mihem a dinga ngailutna sangpen, phe le vou, gol le sang man jou nungin jong, ngailutna sangpen, vetsahna le suhlatna melchihna, hiche songdonna kin ahin, Pathen in phat pha eipeuvin, chelha thei, manglha thei jinga eikoi jeh uvin, i Pau Pathen thangvahna kapen ahi. Hijeh chun kei kahung din hi Koitelui, hiche Khojol minpu a Koitelui area a, houbung 17 kiloikhomna, Pastorate area houbung 17 a, vaihomna sangpen AWC thalenga hung ding kahin, hijeh chun hiti lai ahin, tunin hichea kabol diu hi tohkhompi chate lah lolhing mama in hijongle tohkhompi Upa Thangjamang ahin, tunia chulai a i sopi pau Loinu ngei jong hi Koitelui area tohkhompi ahi lhonin. Hijeh chun ngailutna sangtah toh tepna kamnau in tuni hin keihon jong nageldoh u kageldoh piuvin, anom ada hin tohkhompi hon kahin thopi jing uve ti vetsahna toh koma hin, tuni hin ipu ipa custom a dinga hin ihat ni, iphat ni, ithi ni u hijongle, aloupi pen chu tom pon ahin, hiche hi, tuni hin hiche pon hi silpehna kin hi kanei diu ahi. Hiche masangin tunin Nu Kimcha hin, Pa Paokhotong hin amani chanchin hi chomcha kaseidoh nom in, alolhinna hon hi insung miten jong ahet diu ahiuvin, ahelou tampi um diu ahin. Inpinu lolhinna hi athi ni geiyin jong alolhingin, ajouvin achanchin in seina uva hin insung miten akimu soh keiyin, Nu Kimcha hi inpi dinga lolhing tah ahin, Pathen a kona phattheibohna loupi hi cha le nao ahin. Atu acha ho hi ven, tunin adalhah insung mite ho hi Pathen vangbohna loupi tah hi, olive thingna lha phatah abangin, tunin chulai hin atu acha ho hi alolhingin, chubana ama jong hi kum 72 hi bongsetna, atu achan lungna chimsetna ana jen jou nunga thi ahi. Hiche thi ni January 20, 2024 ningkum chun alolhinna dehset Pathen in agonpeh hi area, Koitelui Pastorate Area houbung ho assembly kanei ni tau ahi. Hijeh chun hichea hin tohkhompi Upa Thangjamang ahin, houbung lamkai ho jong chuni hin ajao thei hiu jongle, athina in lap den uvin, thidah kitsan jong phat chan ama khen louvin, hilang khohsahna jal hin ana um uvin. Hijongle alolhinna kahet chu area a houbung lamkai ho jouse bulhingset in ka-up thei un, anikho mama in. Hiche jong hi athi chan geiyin abel jing uvan Pathen a konin vangbohna loupi tah chang ahi ti kamudoh in. Hijeh in hiche chunga hin kipa thu kaseiyin, chulai hin iven leiset bukim louna hin tun Pa Paotong hi akum iven 60 lhing joulou, ajouvin ana seitan, it um laitah ahin, pa mantam laitah, ajecha a dinga, khojol a dinga mantam laitah in, het man lou, ajen man lou, hila thi chu pon ana um lheh. Hijongle leiset bukim louna chu ahin, tuna song idopi teniu hi, khat hi jen man lou, ponatna dimset toh. Tuna hi geldoh na song ido hin khat hile, akum bulhingsetna Bible tep dungjuia 72 hinkho mana, akhojol vangpha a, adeh deh in achi akeh ho hi iven, avangphatna lentah hi. Pathen a kona phattheiboh semdanglam theilou, lim le mel ahi. Alim le mel u jong apilhing un amel hoi thei un, secular lam ahin, theology lam hijongle, bulhingsen in ajou a nu lolhing iti nom nau chu, ana khohsah, thendilna khohsah in tuhin mu thei in aumin, achate chung lungmon aumpi mama uvin, akingailut jeh uvin kum ijat ham khat ana che tasa, apa neo toh tuni hin akilungtoh nau toh hin phat mantam tah le tabang loupi tah geldohna sunga hin doh thei u hi. Koitelui Pastoral Area tohkhompi hon jong kahin kipapi uvin, hiche pon kasil masangin khat kasei kit leng, phattheibohna kidang tah nalah hin, tua Upa Thangjamang hi Koitelui Pastoral Area ding ahin, Secretary, tu sot pen ahin, tutuin Vice Chairman eitupi ban uva, Central lama jong hin tahsanna lentah toh a talent ho hi manchah amin, ECA Central ahin Youth Chairman atu bana, Executive Member ahin, Recording Secretary a jong hin alom a hi chanvo nei nalai, hichan geiya mi mantam ho ana setdoh thei hi, insung mite seh hilouvin area min jong, inampi uva din jong vangphat um ahi, ti hi kahin phondoh ahin, tun jong adeh in, tua Nu Lamneineng adalhah Paokhoutong, Pa Paokhoutong loinu jong hi lungmon lhamonna, achate ho hin lungleng louhel in meithai hinkho amanna jong hin ahin lhamon uvin tuchan geiya khoikhah uva hin, tu jong hin area a, Koitelui Pastoral Area a hin nute kiloikhomna sangpen Women Department a hin Secretary eitupi jing lai u ahi. Hiche hin tuni hin kouna kasanna chung uva hin area mi hin kakineisah lheh uvin, kahin ngailut nau ho kahin vetsah uvin, nathohna ho kathohpi jing uvin, chule nageldohna ho kageldohpi jing uve ti sulhatna in tuni hin Koitelui Pastorate Area in Pa Lamkhopao, Inpipu ahin, Nu Lamneineng. Lang. Nengkhonei kasei khel ngaidam, ajou jong pastor pa kasei khel, sei khel um thei mong kingaidam utin na. Nu Nengkhonei le Haosapu Pa Lamkhopao hi la hung dingdoh intin, tohkhompi Koitelui a tohkhompi ho jouse, AWC member ho jouse, lungset tah in lang hung in lang, i ngailut nau vetsahna in hiche pon hi khat khat ana vatpi ute. Upa Thangjamang chu hung tang o, hung o, hung o, hung o, a kim um sunsun hin, kim hiu jong la um sunsun hin, hiche hi ka ngailut vetsahna in hin silung katin. Keiho phat chu achaina hung hite tai. Hiche insung hi mantam tah in eina dalhau jongle, nu lolhing, pa lolhing ahi toh kilhonin, Pathen in a insung uva tua phungvuh bang hin amau pui jing hen. Hitoh kilhonin, tohkhompi area a tohkhompi nute hon jong Nu Nengkhonei chunga hin thilpha bol nomin kachai chai ule, amahon hin lo ngal uvin tin kahin pe. Nute ho. Kakipah e, Pathen phattheina boh tau. Tuni keiho nuten jong katohkhompiu area sunga Nu Nengkhonei ahin, chuteng le, chulai muna tunia kin gon loupi tah in, eibolnau insung mite ho jouse ahin, keiho nute hon jong kakipanau vetsahna in, miho chun ponsil ho apeh ahin, keiho hin insunga lhumkei le, ipi ham, nakingailutnau alhumkei a, ache jom jing banga, keihon jong insunga bongnoi le chini kihel nang deh alhumkei a nadon diuvin, nute hon, chini bongnoi hi kahin choi u hin, ponsil sanga chu ivet le neo jo tabang ahi vanga aman tam jo ahi e. Keima seinom hichan chu tante. Kipa min program banna chal hitiuvin. Tun, lhakeh tasa Pu Paokhothong, Bible chang deilhen Psalm number 13 a kona kisem, la sa dingin nungah Chichin ana kou te. Jesu hung lut theina ding. Betang sopi le sopi, kidouna a dim ta. Tet le vei a, nam khat le nam khat nitin kidou jing. Ucha pacha kitohna umlou, alaiya Jesu ding din kahin kou e. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Sopi le sopi kingailutna jong Pathen jal ahi. Alaiya Jesu din theina bou chu chamna lungmon a um. I lungthim kot u hong jing ute, Jesu hung lut theina ding. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Sopi le sopi kingailutna jong Pathen jal ahi. Alaiya Jesu din theina bou chu chamna lungmon a um. I lungthim kot u hong jing ute, Jesu hung lut theina ding. I lungthim kot u hong jing ute, Jesu hung lut theina ding. Avahchoina itah nau Pathen phatthei boh tau. Tun program aban ana chal hitiuvin, houlimna phat nahin pute phat. Tunia hichelai insunga Kukim cha ahin, chule katupa Totong ahin, amani ingailut nau, ikhohsah nau jal a, tuna hung kikal sunga, chule Pakai lhacha, jana chang Reverend Pu ahin, chule ahung kal sunga Pakai lhacha ho ahiuvin, ngailutna jal a hung kal sung ho jouse nabonchauvin, Pakai Jesu Christa minin salam kahin peuvin e. Tunia hi kei kahung din lona hi, hichelai kin gon ho hi ken jong kana he masa pon, hile, hijongle, sahlam a um a, Sadar Hill langa um a ka u in, kei la Guwahati langa kijen a kache doh ding ahin, ama jong damlou chat theilou ahi jeh in, gari accident mama ahi kit in, hitichun kei la kahung theilou ding ahin, Boi, tarik hijat ni le hin tute hovin song aphu diu ahin, hijeh chun nana che tei ding ahi, atin, in vailhah in ahile. Hichea pat chun kei jong hin kalungthim a hin, amahon in hetsah pouvin, ti hin kei jong kalung iti ham khat hin aumin, ahethei pen ding kangam sung pen chu ahile, Kukhaisat hi kaga phone in ahile, ka phone khat veta eilahpeh lou ahin. Hia tuna kaphul ahi. Tuna kaphul ahin. Tuni hin kaga seidoh nom chu ahile, keiho hi langkhat a tuna ahoulim ding teni hi, tunia hichelai Totong ama, tupau Totong ama, apute mong mong, chule asat ngong lhunna ding te mong mong chu um ahin. Chu langkhat a keiho chu langkhat a hin, amaho aumlou jeh uva chu, amaho khel a chu ding kahiuvin ahi, akhel kahiuvin ahi keiho hi. Hijeh chun hiche a vaihom ding ahilouleh, hiche a mopo ding chu ahileh, Valpabung a um kapa Dousei te ahin, kapa Dousei le athi tan, chule achapa jong thi kit na ahitan, tupa khat anei ahin, apinun Israel lama akilhoh mang kit na ahitan ahi. Hiti ahijeh chun, tuhin, anaote ho, kapa Dousei naote ho, amin jong kahai kit tai. Lenkhojang aumin, chule anaote ho jong aumin. Janlhah chun, jan hi jingkah chun ken jong, khatvei nilhah hin papa uvin, he pu, hitabang kin kanei diu ahi tin hetsah phat u chun, Helhing toh keini kakihou lhonin ahileh, hichun amaho chu phone kabol doh lhonin, hitabang tabang kin um ding ahin, boi, nahung theilou ding ham ti khat hi kaseijin ahileh, kei hin kaseijin ahileh, aman jong, iti phat hiding ham atin ahileh, aphat jong chu jing nikho ahitai, atileh, jing nikho ahitah ahileh vang chun kihung jong kihung thei talou ding ahi. Nanghon ahithei theina nana sei uva, nana bol diu ahitai ti chu ngansena khat chu ihin nei uvin ahi. Hiti ahijeh chun tuni hin langkhat a kei jong ka upa chu hung thei henlang hileh, ka upa hin sei ding dol, bol ding dol ho hi abol ding dan ahin. Hichun tuna hi thakhel, mi thakhel kahi ahin kei jong hi. Langkhat a hin insung, hilai insung hi kaga ngaito ahileh, langkhat a tute ho jong hin eingailu mama jeng uvin, eikhohsah mama jeng uvin, apute ho hi eingailu mama jeng uvin. Langkhat a hin ingaito ahileh, kapa Tongkai in akivaicha behseh in, tute hon mi lah a hepu eiti diu jong jachat aume ati hileh, mi lah a tute ho jong hin hepu eiti diu jong hi jachat umlou khat ahin. Hichun, henlang hijeng jongleh, ijachat chu hoiya kipai ding ham, ti hi ahin. Chule kani le kagang in, ana hin, tuhin langkhat a hijo chun Pu Palal ahoulim in, Pu Palal jong hi, keini jong hi, 78 dung, 79 dunga chu, keini jong nalengkhom a, golcha a ana um kahi lhonin, kakihaimil lhon ahitan ahi. Kum hiti chan hi kimuto khalou ahitan. Hinlah la, hiche laiya atunu kilhah ni chun, kakimuto lhonin, chibai beh kabol ding kati le, kabol khat a ama ana lhaimang kit tan ahi. Hiti chun, tuni hin, Tokimcha ahin, chule tupa Paokhotong ahin. Amani ngailutna ho hi, atute, achate hon, nangailut dan ho hi kangaito na le kipa um kasa mama jengin ahi. Mi tamtah hin, anu hihen lang, apa hihen lang jongle, ngailu le jongle, imacha bolpeh theilou mihem tamtah kium ahin ahi. Hitabang ahijeh chun tuni hin, amaho hi, tute ho cheng hi, amaho akitho thei uvin. Kapahcha mama jeng uvin. Hitabang thilgon loupi tahte ho hi mi jousen agondoh joulou ahin. Amahon agondoh thei jeh uvin amaho chung kipa thu kaphong in ahi. Hichun tuni hin, keiho jong langkhat a hin apute ho jong kakipah mama jeng uve. Ahung dinga kilom ho, asei dinga kilom ho, hung thei hih uhen lang, hijeng jongle, keiho jong kahung din thei ho hi, insung mi hina jal a, chule langkhat a chun keiho insung khat khat, amaho hung thei hih jongleu, ading thei chu kahi thou u ahi. Podoh lama vang chu imacha kipodoh jou hih jongle, ading thei chu kihi thou u ahi. Hijeh chun, tuni in, tute ho, Pathen in naphatthei naboh uva, nadam theina diu, naphatthei diu va hi, hung kalsong kahi bouve ti chu kaga seidoh nom ahin. Hijeh chun tuni hin keihon imacha bolpeh thei jong kanei pon ken jong. Hijeh chun tute ni, papa u ahin, chule, Lamkhotin Chon ahin. Lamkhotin Chon jong hi Israel lam lhung dan ahitan. Hihen lang hijeng jongle amani hi insunga mi upa khat ahi lhon tah jeh a chu, amani hi Pathen in phatthei aboh ahile, anoiya ho jong Pathen phatthei aboh ding ahi ti hi kinepna jal a hi, pon khat khat kaga silpeh nom uvin, hijeh chun Helhing hin choi in lang. Hilanga hin hung doh hen lang, Lamkhotin Chon chu um pon tin, anu in hung lahpeh jeng le chun kipa um inte. Imacha bolthei dang um hih hen lang hijeng jongle, Pathen in insung teni phatthei aboh a, lungmong lhamong a akhochen theina ding le avaihom theina ding uva, Pathen phatthei boh achan theina ding uva chu, tehse hon tila sa-o ana opeh ji bang uva chu, tuna hi aputeuvin sa-o kaga opeh u ahi ti chu kaga phondoh ahi, chan chu tante. Kipa um kasan, tuni Papau hin, ama pana naote neopen geiya pan alah uva, anu apa akeh tasa hijongle, tuni chan geiya a memorial lhansong doh thei lungthim ahin ken uva, tunia pasal pha ahinau asoh thei jeh uvin achunga kipa thu kasei in ahi. Adeh deh in tuni hin kaninu vin adalhah, Pu Khupthang ahin, Pau Khotong ahin, a hinkho hon hi ingaito ahile, pute a dingin kiphat lam um kasan. Pi lhingset in kum 80, kum 90 beh in thi leu, pute a dinga jong kipana ahin, tuni hin Totong vang vang hi kum 60 jong eilhinpi jou lou u ahi. Hitobang geiya eidalhahna chung uva hin lunghem um kasa in, hijongle tuna amani a kona cha le nao, Papau a patna, Thinkholun ahin, Lamhutinchun a patna neopen pachat ahin, Pathen in phattheina boh uva, nangho ucha beh in hinkho sottah nahin man uva, Pathen in phattheina boh diu deina abou napute hung vaikon kahi tauve ti chu kaga seidoh nom ahi e. Deh deh in, i custom uva hin, sangong akichon lele in, sating vang akichon pon. Hijeh chun tunia Papau te ucha hi, nangho khanga patna hi napu hung hi, achom hung hi kit ding ahitan. Hijeh chun tunia keiho Totong a dinga pute, tunia hi kangaito ahile, tehse hon tutop nati jiuvin. Hichu keiho a dia tuni hi ithilbol jouseu hi achaina in kagelin. Hijeh chun tu khanga tute hon jong damtheina, phattheina nanei uva, Pathen in phattheina naboh uva, nakum u jong sottah hung hi a, haona le phatna jong Pathen in phattheina boh uva, nahung pilhin soh kei diu hi vang kahung thumpeh u tilou imacha bol ding kanei pouve. Tunin Pathen jalin phatthei kaboh uvin, kaboh nau chungchona tunia napi toh kahung vaikon lhon a jong, ama jong hung doh intin, ti da lom hung hin peng katin. Hung ding ta ni. Abanin Totong loinun hung lahpeh u le phante. Ajouvin, napu neh lamin kiphat lam thu aseiyin. Kaninu hi asopi a um jongle, ajeh chu kapa chunga hin akingai ahi. Hijeh chun tuni chan geiya hi tute ho damsung hen lang tuni chan gei hijongle, hoilai pha hijongle, kei kom phat lai chan a chu abon uva pha ahi tin kasanpeh uvin. Hijeh chun nangho jong ki-oimona le imacha jong nakigel hih beh uvin ti chu achaina kaga sei tante, kakipah e. Houlimna banjom dingin Village Authority ho phat napeu te. Amasapen in, hitobang phat pha, boina hahsatna tamtah um jongle, Hitabang phat pha eipeu i Pathen chu thangvahna kahin pen. Koite kho hi, 2026 a hi kum 100 lhinna centenary kalhun diu ahitan. Tuni chan geiyin Papa Vin, phatechan khosunga vai eipohpehna jal uvin, achunga kipa thu kasei uvin, adeh deh in tunin jong ahung jouse hi Koite kho ngailutna jal a hung nahiuve tin kalah in, hijeh chun salam kahin bol uve. 2001 a konin Authority Secretary kana hitan. Tuni chan geiyin jong Papa Vin eipohsah nalai. Apa khanga kana kipat ahitan. Tuni hi ama haosapu ahi jeh hin alou theilou a, a secretary dan a kahung din nalai ahi. Hitabang Papa u ahin, anaote ho ahiuvin. Anu le apa ngailutna jal a sum le pai jong it louva, hiche ngailutna, anu le apa geldoh jingna ding song hondohna kin mangthei a um jiuvin, authority hon jong kakipah mama uvin, imacha kabol thei u aumpon. Hijongle kahaosapu kin nei nia chu thu chang khat beh chang ni beh kipa thu kasei lou le hithei lou ahi jeh a chu kahung din u hintin. Ipi hile kaloi ho chu kigongsan ana um uvin lang, Pi Lhingjakim ahin, chuteng le Paokhotong ahin, amani songdohna nikho ahi jeh in, amani min in, pon khat khat kahin silpeh nom uve. Hung uvin lang, Papa u jong hung dingdoh hen lang, Nengkhonei jong hung dingdoh hen lang, authority min in pon khat khat hin silpeh u leng phante. Abanin, chekah lah a chun, kamou teni hung hen lang pon khat khat hung silpeh kit hon le phante. Ipi hile, kum 100 lhinna hin mang ding hi apa khangin jong ana um pon, apu khangin, apa khangin kum 25 lhinna le khopi a kum 50 lhinna kana mang uve. Papau khanga hi Youth Club a 50 lhinna toh, khopi a kum 100 lhinna hin kimang ding ahin, hiche kimanna iham tia Pathen lungsetna gam le leiset aboi hi a, manna thei phat aum ahile, tuna sese jong hi hung kit dia kahin kou nahiuve, kakipah e. Tun program banna che u tiuvin, houlimna ban jom dingin, Inpi pu, Pu G Lamkhopao phat napeu te. Avel a hung ding kit jengin katin, kiphat lam jong umin ijouvin. Insung min thilpha akibolna a bolhing del khat aumin. Tua chu kamit kathol lele ahile kahin mudoh in. Ama jong anung lang tah a kisel a, ana tou hen lang hijongle, jou tengle. Chulanga ihung peh uvin tin, ijou a kanu a dinga la ahinsah, Thengnu in ahinsah chu eina boipi peh u, loipa Jamkhulian, JK Manlun. Ama chulanga lungset tah hung intin, Kikimin pon khat hung silpeh intin. Hung o Vangkhojol. Ama hi ahin, athucheng ho en ijih jongle kijih them lou. Mi aneh holna ti tah chu athem a them jeng ahin. Aman ima jouse ahin suhtup ma tuna ahi. Program a kisa doh thei ahin. Kaga peh jong chu ama hin la khat asem a le alha alha a suhlut ahin. Ken kaga peh jong chu hapta ni ham khat masanga kaga peh a, no ata kaga nona lai ahin. Hitabanga, kanu ngailutna jal a aman jong pan ahin lahpeh nauva, achunga kipa thu seiyin atoh athamna a Pathen in mapui jing tahen ti chu chaina kahin sei thei ahi e. Tun program abanna che tiuvin, tun houlimna nei dingin ECA Central Youth Department te phat napeu te. Kakipah in, Pu Conductor in phat eipeh jeh in kakipana kahin phongin chule, tuni jet le vei boina um jongle, program kigongsa ho chalha thei a i um jal un Pathen thangvahna ipeuve. ECA Youth Department thalhenga hung ding kahin, kahung din lona jeh chu, tunia, Pi Lhingjakim achate lah a Upa Thangjamang hi keiho ECA Youth Department dinga ka chairman u ahin. Tuni nikho a anu le apaneo hetjingna song kido hi keiho insung program bangin kagel uvin, kala uvin, ahinla ima kabol jou pouvin, katong jou pouvin, pan kala jou pouvin. Hijeh chun kabol thei khamkham u, thilpeh neocha kahin bol diu ahin. Athil a gachoh ding jong, igamhui nundan jeh in akikiman pon, hijeh chun envelope a kahin peh tho diu hintin, Vice Chairman pa hung intin, hiche hi, ka Chairman pau jal a, hitabang thilpha hi kahin bol diu ahin, ECA pumpi khanglai ho thalhenga kahin bol diu hintin, hiche la thei khat in, insung min hung lahpeh u le kipa inte. Keiho phat chan chu tante. Kipa umin, itounau ana sot thim tan. Hiti jeh chun tuin, changla sahna khat ana ngai hitiuvin, Nu Thengnu, Pi Lhingjakim, a Bible chang deilhen toh, ala deilhen a kona la hung kisem chu sa dingin Nu Thengnu ana tou te. Pathen in hibanga hi vannoiya ngailut ahi. Koi hile ama tah Lal ijat hung thi jongle, Van Lal Jesu banga pohgih ngaijang ding umlou. Ilunggim lungdon nau pomang dingin, achapa changkhat chu eipeuve. Unau hichen golpha atang, eithokhompi a ginchat thei. Ihat ho nau Jesu ahi. Taovin ahing lutsoh in. Tun vang leilung gimna le nitin kapohgih jouse, kahatmo nau jouse ahenga lut intin, thase le puldouna ho jouse jong pon bangin bangin ken mil tange. Holimna deimuanna pai em, taovin Pakai hing lut in. Avang teng a nang huhhing a, nang mang nomsa tah, chonse lunggenthei pomang ding. Inei ui golpha Jesu, ijakai polut thei ding. Pathen henga taona, lungdong lungmong mo hesoh a, idin gim ithoh diu ham. Ilhut lou teu Pathen hi, itaona va ijakai, taona va ijakai. Pathen in phatthei eiboh peh tahen. Vahchoila ngainom tah ihung jailhah peh u Nu Thengnu chunga kipa thu isei uvin ahi. Tun houlimna banjom dingin houbungte phat hin mang ding hi Upa Khamtinlam, houbung chairman. Hichea hin nute in jong hin jui paipai le kipa um inte. Mihem in ingaito, ilunggel ho jouse hi igong thei jin, ahivangin asubulhit thei chu Pathen ahi, tunia Pathen in eisubulhit peh uva, itohgon ho, program ho kitup tah a mangchai thei dinga ium jal uvin, Pathen thangvahna kahin pen ahi. Thu jong katam seilou ding ahin, houbung mina kahung din ahin, houbung mina thilpeh neocha kanei diu ahin, houbung committee ho ahung sese, hung langa hung dindoh uva, iga din khom diu, iga peh khom diuvin kahin ti masa in, ahung ho jouse lang hung ding uvin lang. Nahung jing lai uvin kasei da, chomkhat ga houlim ing katin. Nu Lhingjakim hi, kanu Kim hi ama hi. Houbung sunga dinga kineppi umtah ti chu thilpeh langa hi, pontho tah, panla tah. Area sunga, ahilouleh, ECS Central lang chan geiya jong, thilpeh ho hi, houbung jem hoi khat ana hi ti hi, kaga seidoh nom in, Pa Paokhothong hi ahileh, eidalhah laitah u hin, houbung committee khat jong ahin. Hichun tuni hin, insung miten ngailut vetsahna, lhansong ahin dopehna chung uvin, houbung miten jong, apohnat nau kapohnatpi uvin, Hitabanga thilpha tohna sunga kong kakipapi uvin, kakipapi u vetsahnan, Pa Lamkhopao ahin, Nu Nengkhonei ahin, amani insung mite ni hi, pon khat khat jong gasilpeh leng ti hi kadeisah jeh uva kahin bol diu ahin tin, hichu, tun Pa Lamkhopao ahin, Nu Nengkhonei ahin, tua hi jong hi Nengkhonei, a inneipi Pa Paokhotong inneipi jong houbung sunga local committee ahi ti hi kaphondoh nom ahi o. Chulanga conductor pa jong houbung committee a pang ahi o. Hichu keihon kabol thei chan tante, kakipah e. Amasan, phat pha eipeu Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Tunia aum talou, inu Lhingjakim le pa, i Pau, Paokhotong, amani hetjingna dinga insung mite hon, hitabanga lhansong ho ahin dohpeh uva hondohna thei phat imu jiuvin, hiho jouse jalin Pa Pathen thangvahna kapen, insung mite ho jouse chunga jong nute hon kakipanau kahin phong uve. Pa Paokhotong inneipi Nu Nengkhonei hi, tuletua Koite ECA Church a nute chairperson khat jong ahin, chutengle Nu Lhingjakim ama jong hi, phat masa, haosapi ahina bana, phat masa laiya jong nute committee sunga aman jong treasurer ho jong eina pohpeh uvin ama jong tahsa le lhagao a haosa ahina bana jong nute ho eitilkhouna bana uva jong committee member lui khat jong ahin. Hitia amani, hitabanga ama chungchang thudol a program hung kimang hi nute hon jong hin kakipapi lheh jeng uvin, chutoh lhon a chun nute hon jong kakipapi nau vetsahna dinga ponsil khat khat kaga silpeh nom uvin, nute committee ho seng u hen lang, chutengle tunia hi nute phat ahi toh kilhon a, Nu Lhaineikim le Nu Nengkhonei amani hung lhon intin, Nu Lhingjakim mina dinga Kikim hung intin, tengle ama hung lhon tin chu nute committee a um ho sin pon ga silpeh u tin hiti chu nute committee mina kabol thei u tante. Pathen in insung teni mabana phatthei boh jing tahen o. Tante, tante. Hung uvo. Kipa umin, tun houlimna achaina dingin Smart Kids te phat ana peute. Kipa umin, conductor pan phat eihin pen. Phat in thum ding chu kiphat lou um kasah them ahin. Tuni nikho hin, kipa um kasen kei online mun a kahung ding thei in. Koite khosung a hin private school khat aum in. Hichu Smart Kids School ahin. Adeh a hitobanga school ana kibolna thei le khosung vengsung khantouna ding le akho aveng jem hoi thei ding na ana kitohna thei hi, adeh a tuni a lhansong idohpeh u, Nu Lhingjakim, Nu Kimcha kho ahi jeh in, tuni kho ama lhansong kidohpeh toh kilhon a hin, kangailut nau le kangainat nau jal a chu Smart Kids ten jong pon khat kahin silpeh nom u ahin, chuteng le chuban a Pa Paokhotong inneipi hi, Nu Nengboi hi, tua jong atong jing lai Smart Kids School staff khat ahin, school kipu til a pat a tuni chan geiya ngailutna neitah a pang a, pang jing, tong jing lai hina bana, adeh a Pa Paokhotong jong hin school hi atahsa tah a pang hijongle, nasatah a ei support u khat ahi toh kilhon in tuni kho hin staff chan khompi ho jouse hung thei hijongle, tuni kho hi chunglanga aboi jin shutdown tampi aum in, eiho lhang a dinga hi paradise ahin. Hitobang advantage kila a, hoitah class kila ahi toh kilhon a chu, oijo ho hung jao pouvin, hijongle keima in tunia lhansong kido nu le, kidopi nu, kanu le kapau ngailutna jal a. Amani ngailutna jal in, amani chu la kikhupi thei lou tah jeh chun, nu ngailutna jal in, vetsahna jal in, ka u Lamkhopao hung ding in tin, pon khat hin sil peng katin. Chubana school a dinga jong advisor ahi e. Chuteng le Nu Nengboi jong hung ding doh in tin, kabon in hung hih jong leng, kei abon khel a hung ding kahi tah in, na staff chan khompi ho le school neipa hina jal a, pau, pa ngailutna jal a, lhansong doh nau kipapina le ngailut vetsahna kahin silpeh got ahi. Program achaina lama nache ta hitiuvin, tun kipa thuseina Upa Thangjamang ama nakou ute. Amasan, phat pha damna eipeuva, hingjing Pathen thangvahna kahin pe in, tuni aum talou, kanu le kapaneo lhansong donna dinga kin gon kineina a, phat bula konin natoh le tham, lunggel ngaitona tamtah insung mite ho banin, ijou in jong insung miten tamtah in seitauvin, khosunga kiloikhomna jat chom chom ho, village authority hen lang, youth club hen lang, chule lam chom chom a patna ngaichatna kaneina ho, adeh in tuni chana jong toh vaihomna hen lang, kin le donga kangaichat ho jouse, sopi u le nao, keng le kanga, jet le veiya, lam chom chom a patna ngaichat bulhingsetna hung kalsong ho, khosung mi ho, nabonchau chunga masatah in, insung thalhengin kipa thu kahin phongin, tuni hin boilai ahin, temna oja jong leu chun, boina aume ti ahile, ihung da jong hithei ahin, hijongle, gelkhoh tah a, anaiya hen lang gamla a patna hijongle, nei gelkhoh nau akidangin, hichan geiya kachung uva naphatna jalin, nachung chet uva kipa thu kahin phong kit in, lungdam um kasa mama jeng uvin, kin le dong tamtah nahin dalhauvin, adeh in tunia minister a ipanpiu Pastor Letkholen ahin, phat ahin suh onga, tunia hitabang kin thupitah eihung tohpehna chung uva kakipa nau, insung min kahin phong kit uvin, houbung upa ho, chule pastor ho dangdang hung kalsong ho jouse chunga jong kakipah lheh jeng uvin, keiho hi themcha khat kipa thu chu ana dalha jep inge katin, kanu le kapa a kona laigil ga pasal nga kahiuvin, chule numei nga kahiuvin. Alen pen a patna aneo pen geiyin kou thei thei kakikou uvin, chubana kapa neo le kanu neo a kona hin cha li ahin kit uvin, pasal thum le numei khat ahin. Amahon jong aloi agol, angaicheng u, kou thei chan akikou uvin. Tuni hin, kanu ngailutna jal a hung jong um intin, kapa neo ngailutna jal a hung jong um uvin atin. Nabonchau chunga, ka ucha hovin, ka pacha hovin, ka nucha hovin, thalhenga kipa thu kahin phon hintin, program hi akigon jing laiyin, insung seh seh in, ima kigong bulhing jou pon, adeh in, houbung lamkai ho, gelkhohna, ngaikhohna, ahilou ahile, khohsahna lentah kachang uvin, houbung lamkai hon, hiche program hi kitup tah a eigonpeh uvin, tuni hi kitup tah a hiche program man thei jeh uvin, lamkai ho chunga jong avel a kipa thu kahin phon kit ahin. Natoh le tham chungchang hi ijou in kou pau ahin sei chu ngan seng katin, tu le chate ho Pathen in atong thei ding, chule tha le jung chihna thepna tamtah apeh, talented mama kanei uvin, kavang u apha in, sum le pai leo le hel vea tuchung thil kibol, na kitong ho jouse hi kachai thei u ahi jeh in, tute ho, chate ho, khosung veng sunga loi le gol ho jouse, toh le tham a hung kithopi ho jouse chunga jong avel vel in kipa thu kahin phong kit uvin. Chule kapa sopi apenpi numei ho, kanite ho, kagangte ho ahin, chule amaho a pat a insung mi atu achate ho geiyin eikhohsah uvin, tuni chan geiyin toh le tham jat chom chom a pan eilahpeh jing uvin, amaho jouse chunga jong kakipanau kahin phong uvin. Tuni kin gon a program a min chong ho, taona mang ding hen lang, lasa ding hen lang, thusei ding, akikou ijakai jousen kitup tah a iphat mun jouseu ihung lo thei jeh uvin jong, program a min chong hen lang, achong lou ho, phat mang ho jouse chunga jong kakipana kahin phong kit in, adeh in Pakai lenggam a katohkhompi, Koitoli Pastorate Area katohkhompi, Area Working Committee ho ahin, ECA Youth Department Central Committee member ho ahin, atumbeh in kei side a kon in jong kakipana kahin phong in, adeh in adang dang ho, ka u te, ka nao te ho, loi ho, aloi le pai ho chu mi tamtah um jongle kahet seng pon. Kei loi le gol, neo laiya classmate ho jong kachompi ahung uvin, achung chet uva kipa thu kahin phong uvin. CSO a hung kalsong ho sese hi ka upa u loi ho hin tan tin, ka ulen loi ho hi itobang ho hung ding ham kahepon. Meithal kap thanop jep ho ahilou ahile, turf ground a football pet thanom jep ho hung hitan tin. Kei loi ho chu kahin seitan. Naopa Jangkhola loi ho hi uniform a leo chu kihe chet chet jeng ding ahin. KK lampanga hung kalsong ho jouse hi ka naopa u Thengkholun loi ho ahi ti chu ina he jeng hitiuvin. Nangho jouse chunga nei gelkhohna chung uva kipa thu kahin phong in ahi. Achaina pen in tuni ankong kibol ahin, mi ijat ham khat an nelou ding dinmun a i um tah jeh uvin program hi hung kimo bol tan got ahitan. Hijeh chun tua um chengse hin ngailut ankong kibol hi einehpeh soh kei ding u Pakai mina ikitem u hin tin, program apat a pat a ajona chan kitup tah a ichelhah thei uva, nangho jal a program hi lolhing ahi ti achaina a kahin phondoh nom hin tin, nachung chet uva Pakai minin kipa thu kahin phong in, nabonchauva tunia nei ngailutna chung uva Pathen in ale som ale ja nangho jong vang le phatthei naboh u hen lang, natahsa, nalunggel, nangaito, nago u hilou, nei le gou, khotchoi, ipi ham khat cheh nahin nei kit nalai uvin. Hitho jouse chunga jong keihon nangho chunga lethuh jouna ima kanei pouvin, Pathen in ale som ale jan vang le phatthei naboh tauhen ti chu achaina a kahin sei hin tin, seibulhing lou jong tamtah um ding ahi. Ajeh chu program hi lhani lhathum masanga kigong ahitan, hitho jouse jong chu kasei hai jong umte ding ahi. Jongle kigel thim hitiuvin, achaina penpen a dingin, insunga tu le be ho, inpi a tu le be hen lang, chule kapaneo in a tucha becha ho jongle, tuchan a keiho sangin program hi gelkhoh uvin, pan nasatah a eilahpeh na chung uva tu le be ho jouse chunga jong kipa thu achaina pen a kahin sei tante. Seikhel um le kingaidam hitiuve, kakipah e. I program ho boina umlou a damsel a chai thei koi thah jiuvin Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Mihem hina a bolkhel lhinlel na ho kingaidam hitiuvin, tun achaina dingin phat khumkhana le ankong taona, Upa Doctor T Lalkholen Singson ama na kou hitiuvin, hichea hin Pu Patlal in maicham ahin sem jong in lhandoh piu le kipa um inte. I tounau jong sot thim tan, kei tobanga tophe ngai ho tamtah pi um ding kagingchan, Pakai jal in ibonchauvin ding u hite. Kipa thuseina le taona mang u hite. Kading cheh uva kingailutna punbe theina dingin phatthei neibohpeh ding uvin nakoma kataovin ahi. Tunung tuban jongle Papau le insung mite ahiuvin, chujongle phatthei neibohpeh un tia nakoma katao ahi. Ikim nangma thu ahin, kachennau gamsung boi jongle, Kin le dong ho chai thei a ka um jeh uva na min thangvah pumin, ei ngailu uva thisan a ei lhatdoh Pakai Jesu mina ka tao ahi. Amen. Pathen in hibang ahi, vannoi a ngailut ahi. Koi hile ama tahsan chan chu mangthah louva, tonsot hinkho lou anei theina dingin, achapa changkhat chu eipe uve. Leng ijat hung peng hen lang, lal ijat hung thi jongle,